Ҫыру, посылка е пенси укҫи илмелле-и? Шупашкарти Богдан Хмельницкий урамӗпе Сад микрорайонта пурӑнакансен малашне тӗп почта ҫуртне ҫӳреме тивӗ. Мӗншӗн ҫакӑн евӗр пулса тухнине пирӗн ӗҫтеш Алена Алексеева каласа парать. Богдан Хмельницкий урамӗнчи почта уйрӑмӗ хупӑнни нумай ҫыншӑн кӗтменлӗх пулнӑ. Вӑл икӗ эрне каялла ӗҫлеме чарӑннӑ. Халӗ ӗнтӗ ватти те, вӗтти те почтӑна мӗнлерех тата хӑш вӑхӑтра кайса килес пирки шухӑшлать. Ҫурран утма ытла аякра. Транспортпа кайма пӗрин ҫинчен теприн ҫине куҫса ларма тивет. Ҫак урамсенче пурӑнакансем каланӑ тӑрӑх, ку вӑл сусӑр ҫынсемпе пенсионерсен пурнӑҫне уйрӑмах йывӑрлӑх кӳртет. Эпир унта почтӑра пенси те илетпӗр, телефоншӑн, радиошӑн тӳлетпӗр. Тата ҫырусем те яратпӑр, ҫырусем килеҫҫӗ. И посылкӑсем те часто пулмасан та кайса илмелле или хамӑр ямалла пулсан питӗ япӑх пулать. Ҫавӑнпа та эпир это глава района Ленинский районна депутатсене ыйтасшӑн эпӗ пире пулӑшчӑр ҫак районтах почта хӑварма. 84 ҫулхи Тамара Ивановнӑна пиччӗшӗ посылка ярса панӑ. Ҫывӑхри почта ӗҫлеменнипе ӑна кайса илме ҫӑмӑл мар тет вӑл. Аякка ҫӳреме сывлӑхӗ те ҫителӗклех мар, ҫул укҫи те 100 тенке яхӑн тухса каять. Почта хупӑнсанах ҫынсем унта юсав ӗҫӗсем ирттереҫҫӗ тесе шутланӑ. Анчах вӑхӑт иртнӗҫемӗн нимӗнле улшӑнусем те пулса иртмен. Тӗп почтӑран пӗлтернӗ тӑрӑх, кунти ҫыхӑну уйрӑмӗн тара илнӗ лаптӑксене тавӑрса пама вӑхӑт ҫитнӗ. Ҫурт хуҫи вара килӗшӗве малалла тӑсман. Халӗ ҫынсен Ленин проспектӗнчи иккӗмӗш ҫурта ҫӳремелле пулӗ. Эпир почта валли ҫӗнӗ ҫурт шырама пуҫланӑ. Тӗрлӗ сӗнӳсем халех пур пирӗн. Суйласа илнӗ хыҫҫӑн эпир унта пысӑках мар юсав ӗҫӗсем ирттеретпӗр. Ҫак микрорайонсем почта уйрӑмӗсӗр юлмӗҫ. Ака уйӑхӗнче вӑл малтанхи пекех ӗҫлеме тытӑнӗ. Эпир вара ҫак ыйтӑва тӗрӗслесех тӑрӑпӑр. Республика кӑларӑм валли Алена Алексеева, Ольга Пырочкина, Атнер Корсаков.